an na mhúrphictiúr Seoladh go bhFál. Aniu tá Seoladh mhúrphictiúr Raidió Fáilte is rud iontaach é seo in sa bheith just gohfuil muid muoi ar sa phobal agus sin an áite bhFál Raidió Fáilte bheith go raibh is ag daoine go raibh an dó agus ní amháin na daoine ar fud ar Béal Feirste agus Béal Feirste ach ar fud an dóin mar tá agin go dagan a lean cuairtrí ag an bhalla idirnáisiúnta an seo Bóthar na bhall. Blagan siad pectorí don na mhúrphictiúr agus scapan siad na pectorí sin ar fud an dóin. Agus is deis iontaach is balla cost éifeachtach is dóithe len ar scéal ail am mhaon sin ar fud an dóin. Orm sa an Seoladh seo dhéanamh agus na mhúrphictiúr Seoladh go bhFál ceannas gur bhuaigh mé an commartas an chalín géalaí héas ag commartas peile na Gaeltachta am léana. Mar sin de dír siad ormsa an rud a oscailt go bhFál agus pésa bag go raibh áisina an ceathrú Gaeltachta agus cé go táhaithe is atá na mhúrphictiúr seo don cheathrú Gaeltachta. Well, tá mé go bhur mar obair an éisir Raidió Fáilte bhréibh bliana agus just buine méid sin soltas for mé a méid sin taithí fásta taithí airisreachta taithí scéal na radio, so sin gur rud ar dóid tan go bhfuil an mhúrphictiúr an seo ar an bhalla idirnáisiúnta an seo ar Bóthar na bhall, mar tá sé cófeiceach agus bé tuirasóirí an teach an seo mar bíonn siad a gcónaí stafiún seo agus bé siad ábhalt an mhúrphictiúr sin acail agus bé siad a gráláithíonn ó chemical an staisiún seo bé arm éisir sin radio seo, so sin gur rud aontacha tan.